Si mobil udah bersih. Aim, ngapain sih ikut-ikutan aja cuci mobil? Hei, udah belum? Coba lihat ayah. Hei, Aim cuci apa? Sepeda? Kok dari tadi belum beres? Ayah mah udah. Hei, udah belum? Aim belum 2 tahun udah ikut-ikutan cuci sepeda. Udah disemprot belum? Udah? Udah ya cuci sepedanya ya? Belum? Oh ya udah.